1. Queste sono le carte che scambierò. Tepig, Pignite, Darumaka, Panzer, Sinister, Timbur, Tro, Krokorok, Timbur, Sandile, Servine, Navy, Serperior, Fansage, Snivy, Petili, Southbook, Whirliped, Solisis, Veniped, Mulna, Wobat, Pulloin, Scraggy, Zorua, Leopard, Lilliput, Watchdog, Patrat, Tranquil, Bowfront, Clink, Lilliput, Patrat, Pidav, Herdier, Clan, Blitzle, Zeptrika, Joltik, Blittle, Galvantulla, Blitze, Duclet, Biwot, Samurot, Alomura, Diwat, Zuana, Basculin, Oshawott, Simipour, Pampou, energia acqua, energia elettro, energia fuoco, energia erba, energia psico e rivitalizzante brillante.